Selamat datang Mystikus Channel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله ونفعنا به وبعلوم الدارين آمين. أما بعد، فإن المحبة لله هي الغاية القصوى من المقامات والذرة العليا من الدرجات. فما بعد إدراك المحبة مقام إلا وهو ثمرة من ثمارها وتبع من توابعها كالشوق والحزن والرضا وأخواتها. Kemudian daripada Bismillah dan Hamdalah dan salawat dan salam, maka ketahui olehmu bahwasanya cinta hati kepada Allah Ta'ala itulah tujuan hidup yang paling tinggi daripada segala makom-makom iman, dan itulah puncak yang paling tinggi daripada segala pangkat baik di dunia maupun di akhirat. Apabila orang itu berusaha dan dikabulkan Tuhan usahanya mencapai mahabbatullah ini, maka orang itu diberi pangkat yang paling tinggi waktu di dunia, dikubur, dan di hari kiamat. Karena makom kita ini ada tiga. Pertama dunia, kedua barzakh, ketiga akhirat. Kalau kita berusaha mengamalkan yang wajib dan yang sunat, semata-mata memandang anugerah Tuhan, tidak pernah putus memandang anugerah Tuhan, maka diberi Tuhan mahabbah, cinta kepadanya, dan ia pun cinta kepada kita, maka kita diberi Tuhan pangkat yang paling tinggi di dunia ini dan nanti dikubur dan seterusnya, lebih tinggi daripada pangkat-pangkat yang lain-lain, apalagi daripada pangkat di dunia yang menjadi raja dan raja. Itu kada ada artinya sama sekali. Itu mataul ghurur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Oleh sebab itu Rasulullah SAW selalu dipinta oleh orang kafir melewat Marina Sidin Abu Thalib supaya Nabi Muhammad ini diangkat menjadi gubernur asal ampih ma'ajar. Rasulullah kada mau. Memang kalau sudah berpangkat itu, kalau kau mengajar lagi, urusannya sudah lain yang diurusnya sudah. Utaknya itu sudah isinya lain sudah. Kada ilmu lagi, isinya utaknya lain sudah. Isinya itu masalah dunia, sudah utaknya itu berisi dunia. Jadi namun
hendak dapat pangkat juga jangan halang-halangan cari yang paling harap sekali, yaitu mencintai akan Allah Ta'ala dengan jalan wadhkuru nikmatallahi alaikum, terus-terusan mengatakan nang nyaman-nyaman. Arti nikmat itu nang nyaman-nyaman, itu nang diingatkan. Dan jangan lupa bahwasanya awal daripada perjalanan orang yang menuju Allah, perletakan batu pertamanya adalah sobat. Maka selesai bangunan itu adalah syukur. Itu aja. Orang yang berjalan menuju Allah, pamulaan bajajak sabar. Kena lamunnya sudah sampai, wasil ngarannya syukur. Itu aja, dua butir itu aja. Dengan kata lain, permulaannya sangsara, namun akhirnya bahagia. Itulah sudah cukup, itu aja sudah. Permulaannya sangsara, akhirnya bahagia. Jadi apabila datang sangsara, yakinkanlah bahwa hasilnya pasti bahagia. Pasti itu sudah. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bighairi hisab. Pasti kalah. Wala najziya berpakai lam, berpakai nun taukid pulang. Pasti kalah. Dan guru-guru kita bahasan berataan, khususan guru tarekat, janganlah kamu mati kecuali parahatan cinta lawan Tuhan. Parahatan kecintaannya lawan Tuhan di situ habis, di situ buliknya, situ ampihnya. Karena itu adalah pangkat yang paling tinggi. Adapun yang di lain daripadanya, daripada mahabbah, itu hasilnya aja, itu buahnya aja, itu cikang-cikangnya aja. Seperti cikangnya, buahnya mahabbah. Seperti rindu, jina, redho, ya kan, tawakal, itu semuanya adalah sumber daripada mahabbah. Nah, oleh sebab itu semalam sudah kita baca dua kali bulik tamat, mulai dikaratun kitab Fathur Rahman bisyarhi wali Ibni Rislan. Disebutkan di situ tariqatuna hadhihi mahabbatun la amalun. Jalan kami para orang-orang soleh ini sebutin aja, yaitu mahabbah. La amalun, bukan memandang kepada amal atau bukan berpegang kepada amal. Kadang amal, kadang amal.
kada dipegang si amalnya, kada dipegang macam apa keterangannya. Waktu beramal kita memandang bahwa amal ini anugerah Tuhan. Apabila kita memandang anugerah Tuhan, pasti cinta lawan yang membalik anugerah. Jadi kada terlindung dengan amal. Oleh sebab itu al-amil mahjub wal abid mahjub wa aktsarun nasi ijaban al ulama liwuqufihim ma'a ulumihim. Tersalah berpingkut, tapi pingkut yang lain. Ada orang disuruh mengikuti Allah Ta'ala, mencintai Allah Ta'ala dengan beramal yang wajib dan yang sunat. Jangan berpingkut lawan amal itu, lawan ibadat itu, jangan dipingkuti. Kalau panglibahnya sudah mengerjakan wajib, mengerjakan sunat, undang masuk surga, itu berpegang lawan amal ngarannya. Memintukan pada usaha lagi beramal yang wajib, pada usaha lagi yang sunat, maknanya kada masukkan ke surga juga, luput pulang. Nang bujur nang kaya apa, gawi nang wajib, gawi nang sunat, panahakan, hapusakan, hancurakan bahwasanya amal ini baik wajib maupun sunat adalah fadlun minallah, anugerah dari Allah. Lalu kita kepada yang memberinya terus-terusan di dalam otak, di dalam perasaan yang kaya itu, berjalan adalah anugerah Tuhan, memandang anugerah Tuhan, mendengar anugerah Tuhan, masuk hina anugerah Tuhan, keluar hina anugerah Tuhan, bergerak anugerah Tuhan, berdiam anugerah Tuhan, Fatihah anugerah Tuhan, surah anugerah Tuhan, rukuk itu dalam merupakan ringkasnya rukun qalbi, rukun fi'li, rukun qawli itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala, dan seluruhnya anugerah Allah taala. Datang tamu anugerah Allah taala, bahasa salaman anugerah Allah taala, senyum anugerah Allah taala. Jangan merasa diri kita sendiri istiqlal merdeka, maka dengan itulah diberi Allah taala upahan. Tuhan itu yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah mencintai mereka. Buktinya mereka kawa cinta dengan Tuhan karena mengirim cinta kepada Tuhan di hatinya itu ya Allah. Jadi pada hakikatnya yang mencintai itu Allah juga. Yang dicintainya apa? Ulahannya. Allah mencintai ulahannya juga. Habisnya sudah habis karena kau pandang lagi, sudah habis pandang kan situ aja. Tuhan mencintai ulahannya, untungnya. Cinta dulu lawan Allah. Sesudah cinta lalu hendak melihat, tapi kada kau. Lamun kada mati dulu hanya kau melihat. Lalu hendak mati Tuhan kada memberikan. Ujar di dalam riwayat, orang yang dikasih Tuhan ini amun inya hendak mati, Tuhan kada mau mematikan dulu. Ujar Tuhan, siapa lagi namun dah pandang? Namun dah pandang siapa lagi? Sampai di dalam hadis disebutkan orang yang dikasih Tuhan ini, Tuhan itu undur marah hendak mencabut rohnya. Tahu kau undur marah? Rasa hendak dicabut, rasa hendak kada. Undur marah. Tapi namun dasar sampai masanya juga. Nah, adapun lamun inya hendak minta mati,
Tuhan kadang mematiakan. Macam apa? Sebabnya apa? Karena Allah Ta'ala itu hendak menambahi rolinya lagi, kenikmatan yang ada di sini. Sebab yang di sini itu banyak nikmat, balung untung lagi nikmat di sini lawan nyawa dan membariakan merasakan lawan nyawa. Jadi nyawa memboleh pada sampat itu. Jadi nyawa sekira sampat dulu, segala-galanya sampat nyawa. Alima minka annaka la tasbiru anhu fa ashhadaka ma min baraza ay minal athar. Itu anunya dalilnya di dalam kitab Hikam. Jadi yang penting lawan kita tadi mengetahui bahwasanya tujuan hidup yang paling puncak cinta kepada Allah. Jangan berpegang kepada ibadah dan terus ibadah itu digawi mati-matian. Hakko jihadi, hakko jihadi, mati-matian. Tapi jangan dipegang kepada itu. Di mana supaya jangan terpegang ibadah? Ngarani ibadat itu adalah fadlullah. Idza arada ayyubhira fadlahu 'alaika khalaqa wa nasaba ilaika. Dalam kitab-kitab, apabila Tuhan hendak menyatakan, merasakan anugerahnya lawan kita, Tuhan ulahkan ibadah di badan kita, dipadahkan Tuhan kita tenang menggawe itu daripada sidin kasih sayangan dipadahkan sidin kita padahal kada. Nah, kayak guru juga adalah sayang lawan murid belum bisa menulis. Kalau guru nengma menjalankan pulpen di tangan murid kali nggak dijalankan. Khatnya khat apa? Rik'ah. Ujar guru bagusnya tulisan muridmu. Padahal murid ini jangan bagus tulisan, menulis jangan bisa ya kepada guru yang menjalankan tangannya itu. Itu misal saja pun Tuhan walillahil mathalul a'la. Tuhan ulahkan rumah saling bagusan, dipadahkan Tuhan rumah kita. Ini karena kasih sayangan. Kayak abah juga sayang lawan anak, kasih sayangan, diulahkan rumah saling bagusan, dicukarakan motor saling bagusan, mercy nang lawangnya 6 tak bagus pada pakaian Gus Dur. Lalu di suratnya itu namanya nama si anak itu karena kasih sayangan. Padahal jangan anak itu bisi motor bisi rumah, sedangkan awaknya aja amih abahnya. Ya kalau awaknya aja kami abahnya datang di mana di sini macam-macam. Cuma kasih sayangan. Nah lalu ada anak nang jalim. Nang jalim ini mantang-mantang surat-surat yang arah sorong, dijualnya rumah nenek. Lalu bapak hakim bingung nang mengaduakan abah
nang dikandungkan anak ajaib dan ganjil badua beranak maka kaduan ini akibat si anak zalim ngarannya mengakui hak milik abah. Samunya anak itu gituan, coba kamu rasakan nang rumah ini gituan, motor ini gituan, ya kalau garap ini gituan, diam ini gituan, coba rasakan itu. Insya Allah lawan Tuhan itu ada hatiku sayang yang cinta itu ada. Namun rasa kita takut terus, sayang lawan si aku, ada sayang lawan Tuhan lagi. Jadi situ aja salahnya. Maka tujuan pertama nang ini, nang tujuan apa pertama aja, tujuan nang pahabisan. Dan jangan lupa tadi awal-awal orang menuju Tuhan, letakkan batu pertamanya sabar. Berapa bulan sabarnya? Itu kami tahu, itu Tuhan ampun urusan. Berapa bulan? Berapa tahun sabarnya Tuhan ampun urusan. Lamunnya baluman lagi sampai habis makam sabar, bilang aja berderehan inya makam sabar baluman lagi ya ke istilah orang bola pondasi bola pondasi belum tuntung hendak badahulu buring di rumah situ nak syukur hendak awal masih di makam sabar lagi hendaknya baluman di makam syukur balum lagi orang hendak disabar aja hanya balum dialih orang ke syukur padanya kawapang nak balik-alih kada kawa la haula wala quwata. Cuma kita tahu dulu sabar ini yang pertama, akhirnya syukur. Kalau perkataan yang lain, awalnya sangsara, akhirnya bahagia. Wala najziyannal ladzina sabaru ajrahum bighairi hisab. Wala qablal mahabbah maqamun illa wa muqaddimatun min muqaddimatiha. Dan ada ulang maqam yang berdahulu dari mahabbah, itu adalah muqaddimahnya aja. Nang sesudah mahabbah itu adalah hasilnya. Jadi intinya adalah mahabbah juga. Nangapa garang muqaddimah mahabbah? Muqaddimah mahabbah napa garang muqaddimahnya? Kata obati seperti ampih mengerja dosa. Ini muqaddimahnya. Ampih mengerja dosa. Masing-masingnya kita nih, masing-masing aja lagi nih. Kawakaba ampih kadang-kadang mengerjakan dosa nih. Dosa itu macam-macam kada sama. Ada sama dosa. Ada yang dosanya di dalam, di luar kada. Di luar bersih lalu di dalam mengibak dosa. Ada yang di dalam bersih, di luar merigat. Ada yang keduanya masalah. Nah ini taubat ini adalah muqaddimah cinta. Wasobri sabar muqaddimah juga ya kan deh. Ya kan yang disambat tadi. Wazuhdi berpaling dari dunia. Berpaling dari dunia.
artinya mengurangi urusan dunia, mengurangi urusan dunia. Itu muqaddimah juga, muqaddimah cinta. Bukan alamat cinta, bukan, muqaddimahnya, persiapannya. Ya kalau orang hendak membangun pondasi itu persiapannya. Wa ghairiha dan lainnya. Aduh, lamun kita inilah hidup umur sudah 60-an, muqaddimahnya aja belum, apalagi mahabbahnya. Lalu belonjoran sudah di atas gadang, rugi kan? Rugi kan? Rugi, gurunya ada, kitabnya ada, amalannya, wiritannya ada, pahamlah. Lalu kada memakai yang ini sehingga kita kada dapat makom mahabbah, bah rugi banget. Apalagi salabanya ada sudah, rumah ada, bini ada, anak ada, kendaraan ada. Haji sudah, lalu kada menggawi masalah mahabbah ini, meruginya. Mati, namunnya belum mati itu belum tentu, belum tentu lagi, artinya masih kau bangun lagi. Mun sudah 5 kali rabah, wasit sudah menjinakkan lagi, nah itu kan dia hanya kalah, artinya mati sudah itu. Ini ada orang lelah mana sugih itu haji, rumah donor, kendaraan, bini, anak, cucu, buyut, intah, bepangkat, pulang. Mati kada sempat mengaji masalah mahabbah ini. Ya Allah, kasihan, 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 kasihan. Ada orang yang bepangkat kada, haji balon, rumah menyewa, kawin orang indah, tapi inya dapat makom mahabbah ini, bah ada kegampangan. Tuh wahurun in ka'amsalil lu'lil maknun, bidadari nang seperti mutiara tersusun, mahadangnya sudah. Kerindangan, bidadari kerindangan lawan si bujang Tuhan ini. Bidadari lam yaqmithunna insun qablahum wala jan, fa bi ayyi ala'i rabbikum tukadziban. Kuyak cerdas kada gagampangan, kada gagampangan. Lamun mintupan, mana sugih, mana bepangkat, mana baik rupa, mana dapat makam mahabbah pula. Bah, itu makam iya nang iblis na baga rumurit kakalahan mananya. Jadi baampih dulu mengarja dosa dulu ya, kalau kuitan wani ampih kada lagi. Ya kau ujar rumah jangan berjalanan lagi malam 2 sudah, tapi keluar rumah lagi sudah, misalnya ya kajar rumah jangan bakal kawalan, jangan kena umpat narkoba, ampih bakal kawalan sudah. Ya kajar rumah baik di rumah aja nyawa guring sudah, kada usah nyawa bakal keluar itu baik guring daripada bakal kawalan itu nyawa menambah dosa aja, mau masih sudah, mau masih sudah. Ya kau ujarnya orang dilanggar as-salatu khairu minan naum, sembahyang dulu 2 rakaat tambah tuntungannya lebih selimput.
Mboten untuk sembahyang, hanya bisa hampir sudah nang aja kenanya madang komat tuntung orang komat kenanya madang tuntung orang bawirit tuntung orang bawirit kena aja dulu waktunya masih 5 menit juga lagi hanya habis hanya matahari mencungol jua sudah hampir nya dosa itu kada sama macam-macam tadi hampir sudah hampir lembah itu lalu diuji Tuhan orang nambah taubat ini diuji Tuhan macam-macam musibah datangan bederak juga kan bahasa Banjar badarak nah ujian badarak datang maka orang bertobat kenapa jadi diuji saling banyak kan nah itu mahajatakan sobar Habib Anis Sidin jantung sudah berganti lon plastik bini Sidin mati anak Sidin yang diharap gantinya mati cucu satu-satunya yang disayangi mati itu pangtali limbahnya bertobat jaga ujiannya datang macam-macam di duit di itu di ini ujiannya macam-macam sabar naik lalu limbahnya sabar itu urusan dunia dikurangi dikurangi benar aja kalau mau hampir lalu kada cuma dikurangi ada waktu nang kosong tak semalam siang malam lalu ada di sinang tuang waktu sibuk benar ini sudah ada waktu nang kosong nah ini kena nang diisi ini nang diisi lawan si mahabbar nang kosong ini diisi lawan mahabbar tapakur nikmat tadi lawan mengerjakan sunat sesudah nang wajib karena ada waktu nang kosong wasairul maqamati in azza wujuduha azza terjarang ya kita falam takhlul qulub anil iman biimkaniha falam takhlul qulub anil iman biimkaniha maka tiada sunyi segala hati daripada mempercayai dengan mungkinnya samunyaan itu makam tadi paham? Artinya makam yang disambat tadi berapa macam itu kadang mustahil terjadinya misalnya aja makam taubat bisakah terjadi? Bisa apabila kita itu menganggap mustahil terjadinya taubat iya nang ada harapan bagi Tuhan mengampuni unda sebab dosa unda banyak benar baik lanjur aja sekali sudah bahanu ya neraka juga nah ini ngarannya mengadakan mustahil padahal la takhlul qulub minal iman biimkaniha mungkin aja itu banyak kalau orang bahari nang awaluhu lusus wa akhiruhu khusus awalnya itu maling akhirnya jadi wali banyak aja terjadi itu artinya mungkin aja dah orang bahari nasib besi kalau ditanggung nasib manusia
Ada kalau ditangguh besi, kalau ditangguh banyak harga murah harganya. Lihat aja sudah. Wa amma mahabbatullah ta'ala faqad azzal iman biha hatta angkara ba'du ulama bi imkanaha. Adapun makam cinta ini jarang benar orang itu percaya. Nah ini seharian ini malahan ada nang ulama nang kada percaya, padahal orangnya ulama. Mustahil ajarnya mahabbah itu ada, mustahil ada nang mengingkarakan itu. Tetapi ujar Imam Ghazali itu kada ada nang mustahilnya. Jadi artinya ulama yang memadahkan mustahil tadi ada kurang pahamannya. Sebabnya ulama itu ada sama juga takaran utaknya. Wa qala la makna laha illa al-muwadhabah ala ta'atillah ta'ala. Ujarnya nang kada percaya ini tidak ada makam mahabbah, nang ada itu jangan putuslah ibadat. Itu jadinya makom jangan putuslah ibadat, itu aja namanya. Masalah cinta itu ada dajarnya, ujarnya nih. Padahal yang sebenarnya ada dalam Quran itu yuhibbuhum wa yuhibbuna. Napa lagi dalam Quran itu napa kai man amila salihan aman innal ladzina amanu wa amilu shalihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Napa itu artinya sayaj'alu lahumur rahmanu wudda alqallahu fi qulubil mu'minin mawaddatan lahu mahabbatan lahu. Iya juga ada kada. Nah dalam Quran lagi in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbib. Nah ada juga yuhibbukumullah, ada juga maqam mahabbah ada. Wa amma haqiqatul mahabbah pamuhalun, lamun hakikatnya mahabbah nah itu makaam kada kawang diketahui hakikatnya lalu kada tahu kita. Artinya nang saisinya lalu dah kada tahu. Illa ma'al jinsi wal misal kacawali sampainya inggan perumpamaan aja. Itu aja perumpamaan aja. Lamun hendak dibuka sama sekali mahabbah itu ini kada kawan. Nang kawa itu inggan contoh. Walamma angkarul mahabbah angkarul unsa wasyauqa waladatal munajat wasallallahu minhu wa tawabihi. Apabila ulama tadi sebahagiannya kada percaya lawan mahabbah, berarti kada percaya juga lawan sifat jinak hati dan sifat rindu dan lezat merasa beribadat. Di dalam ibadat merasa lezat pun inya mengingkarakan juga. Sebab lezat di dalam ibadat itu buah daripada cinta. Orang itu kalau sudah cinta lawan seseorang, ya nih, lalu berduaan lawan yang dicintainya, nang tema apa hatinya? Hah? Nyaman kada? Nyaman. Bapandernya itu kan, ya Allah, 2 jam pada perasaan. Kalau sudah berduaan nang cinta lawan nang dicintai, berduaan aja, ya Allah, kada kalah luar biasa. Iya nang lalu orangnya ketujuh lawan Tuhan. Iya nang lalu bergaul itu kurang. Ya ketujuh lawan Tuhan. Apabila datang surat daripada kekasihnya, ya Allah, nang orang membaca itulah
Nah, melihat tulisannya itu nah, asa terbayang jadinya. Sapu tangan berbuncu ampat, yang sebuncunya dimakan gagak. Biar lawas hanyar terdapat, tapi di hati tidak pernah pagat. Menyeraput ini tanda Tuhan semuanya. Ini tanda Tuhan semuanya, menyeraput garap diam barangnya. Sanya anda sekali sakit, iya juga sehat, iya juga. Semuanya itu tanda Tuhan aja memin ayatihi semuanya. Mun orang sudah cinta lawan Tuhan, melihat ciri yang dikasihinya, sama lawan inya memandang kiriman daripada yang dikasihinya. Waktu menerima kiriman itu, hatinya inya aja yang tahu, yang lain tahu tak. Makanya apa gembiranya. Sampai datang Ajrail kena, makin dia gembira. Sebab ini apa? Supir datang mengambilnya. Nah, orang hendak kawin tapi bila datang sudah supir bawa motor, kalau bah yang sepatu itu sebelah aja dipasang. Hendakan kawin. Apalagi mendengar sudah kata cang kata ding, habis kacang dimakan kambing. Emang sudah mendengar terbang itu, artinya sudah datang, sudah ada di paruk benar, sudah hendak bersanding. Walhasil kita ini umur sudah berapa, ada juakah awal-awalnya maqam mahabbah, yaitu taubat sudah juakah bertaubat balumkah? Limbah sudah bertaubat kita ampi mengerja dosa, sabar juakah? Arti sabar itu apa garang? Pertama hati kada penyarikan, sudah hilang apa nyarikan di hati masih aja kan lagi, dan untung kada mengadu-ngadu kepada makhluk. Sudah kakawa maampihi muntung nang kecerengeh ini mengadu-ngadu waktu dapat musibah. Itu kalau arti sabar dah. Nah, limbah itu kawa mengurangi urusan dunia. Ini awalnya jadi maqam hanya berpikir-pikir, mengisi utak dengan tafakur segala kenyamanan. Jangan memikirkan nang sakit-sakit. Bila memikirkan nang sakit, cari Tuhan. Bila memikirkan yang nyaman, sayang lawan Tuhan, lihat situ aja kan, situ aja. Kita lawan kita gitu, melihat kebaikan orang mesti sayang, mau melihat kejahatan orang, bonak nangkar aja tak. Nyaka itu, ya ada kayak seorang bahari kalau kematian anak, lalu kesarikan Tuhan Allah Taala turun sini kita kelahiran, dan timpas nyawa. Iya kalau terlihat yang pada bagusnya. Nang kada nyamannya itu jadi tapakur nikmat, tapi kada kalah tapakur nikmat lamun sibuk lawan urusan dunia. Di kantor pukul 2 sampai sudah urusan kantor, tapi di rumah urusan pulang sampai ke malam pulang urusan ngapa hendak kada sampai lagi ya. Nang hendak nambah tapakur nikmat itu kada sampai lagi. Jadi mesti ada kita mengurangi urusan dunia itu, dikurangi supaya ada waktu kosong gasan kita menghadap Allah Ta'ala ini. Wa amma
apa pulang wala budda min kasbil kitan hadal amri manaqul fi hadzal kitab bayana sawadi syar'i fil mahabbah wa bayana haqiqatiha wa asbabiyya summa bayana alla mustahiqal mahabbah illallah ta'ala. Kami menyebutkan di dalam kitab ini akan dalil-dalil nang ada di Quran dan di hadis pada menyatakan maqam mahabbah itu memang ada. Sesudah itu kami sambung akan menyatakan dengan misal hakikat mahabbah, dan kemudian kami sambung macam apa supaya bisa mahabbah, macam apa jalannya, persiapannya itu apa, kemudian penghabisan sama dengannya adalah tidak ada lagi yang lebih cintai hanya Allah. Itu penghabisannya sekali kena di sini nang mari bikin itu nah. Summa bayana anna a'zamal laddatun nazar ila wajhillahi ta'ala. Kemudian kami teruskan bahwasanya ladzat yang paling tinggi adalah memandang kepada Allah. Nah ini di akhirat saja, di akhirat saja ini kacau oleh Nabi Muhammad itu terjadi di dunia waktu sini apa Mi'raj. Nah, itu. Summa bayana sabab ziyadati an-nazar fil akhirah 'ala al-ma'rifah fid dunya. Kemudian kami teruskan menjawab satu pertanyaan yang sangat baik sekali. Pertanyaannya begini, memandang Allah itu paling lezat di akhirat. Apakah lezat memandang Allah itu sama atau berlainan? Jawabnya berlainan. Kalau berlainan, ada yang memandangnya nyaman-nyaman benar, ada yang nyaman biasa aja, modal makan juga. Ada yang rasa nyaman benar, nasi salik, lalu tambah terus saja tak, tambah aja makan, ini nyaman benar rasanya. Ada yang nyaman juga, tapi kurang. Ya tenang sepiring aja, bilang sambil minum banyak nggak bisa kan? Karena nyaman tah, nyaman aja. Cuma, tuh kayak nggak bisa sepiring. Jadi ada sama. Nah, sabab penang ada sama ini di mana? Di dunia. Nah, apa sababnya? Mengaji sifat 20 jua kahada nah bahasanya lah bahasa orang hari itu ada kada maher sifat 20 kada maher itu sababnya. Lamunnya maher benar sifat 20, nah cintanya tinggi benar, lalu kena memandangnya itu nyaman benar. Begiringan lawan ilmu ma'rifatnya juga. Ya orang bahari telah bapandar lawan kawal, ikam aja makan cukup aja sehari-hari. Ujar kawal ini balagihan makan dulu, katanya cukup lagi balagihan. Limbah ada juga kabar pikir-pikir hendak belajar ma'rifat.
sudah makan belajar aja, belajar ma'rifatnya. Ada juga kah kita berpikir-pikir, tak ada juga kamu berpikir ada. Artinya rugi benar lamun sampah pada belajar ilmu ma'rifat. Nah itu. Dan orangnya sudah mati ya. Guru-guru ma'rifat punya mati ya sudah. Maka apabila silin mati, ilmu itu dibawa silin. Tadinya ditinggal silin pangli sesalah rakyat lawang makan. Ya kalau walakin yakinul ilma bil qadir ulama, ya kalau hadisnya. Nah, dibawa silin. Jadi kita hendak belajar pada orang yang melajari sudah diambil Tuhan. Oleh Guru Saman Jalil adalah yang terkenalnya kan ilmu palak lawan ilmu paraid terkenal kan Guru Saman Jalil ini. Kalau masalah awal puasa lawan awal apa Syawal sini beda angkat aja. Saban malam dia di bintang, saban malam dia di bintang lah ulangnya. Matinya Guru Saman itu apabila sudah 20-an bulan Sa'ban atau nisfuta betapun aja betapun semenjalil nyawa puasa hari apa undang-undang nyawa aja. Apabila 21 Ramadan kena lalu aja kena berpendek nyawa ba hari raya hari apa undang umpetnya aja. Dan seluruh Indonesia ilmu palak nomor 2. Adapun nomor 1-nya Kudus. Jadi ujar Guru Saman Jalil amanah Kudus itu bisa dipegang. Sebab ini aja sama malam menjaga bintang. Mun kita baulah palak sekali bulan tuntung kawan dipakai 60 tahun bintangnya kalau tak bisa melihat juga tak berhitung bisa luput juga dimampa mengaras tetap puasa hari Jumat juga kalinya mau kurang berlain-lain kalau nah matahari berputar-putar mereka. Apalagi wajah ini kau pegang hendak dijadikan orang seluruh dunia ini jadi satu puasanya baik-baik hari rayanya baik-baik ujar pula mendak-nak itu sumpah yang dimudahnya baik-baik juga. Ini kenapa di sini hendak bersahur di sana hanya cuma Isya aja di Makkah. Yuk kita bersahur jalsa bersahur. Menurut Ummul Qura, ujar pula menurut Ummul Qura di Makkah dan di Madinah sembahyang tarawih 20. Kita di sini kenapa wano aja? Menandak nang bakal ayan kendara. Namun sudah mati ulama palak di bawah sidin, ngulik ilmu sidin. Adalah kawan lagi melajari palak nang di Darussalam. Ada kau lagi. Insya Bang, siapa nang kawan sanggup belajar insya lagi di Darussalam kan ada lagi banyak mati dulu semenjana. Insya itu cagar mengarang kitab supaya pas baraatul istihlahnya baraatul ingkitanya supaya pas lawan badik maniknya itu supaya lawan mantiknya bujur cocok supaya lawan keadaan ini pulang apa mudah gugotnya bahasanya dipaham orang membaca di zaman itu insya ampun kawian katanya jaga anak bahasa suratan aja kamu yang udah surat ada gitu lah katanya jaga anak apa bapidatnya kami tujuh itu masuk insya juga belanja harap belanja insya bapidatnya bagus isi pidatonya itu bagus buat kurahnya dasarnya insya apabila insanya bagus susunan khutbahnya
Insya tadi pang dulu. Nah, paraid cidin juang bagi waris. Urang wahini ka oke kam hendak baulah paraid nang laki-laki lon bini-bini sama pendapatan. Jadi mun mati nang abah, mati nang omah, anak bini-bini berdua, anu laki-laki berdua bagi sama. Sebab bini-bini laki-laki sama, itu gimana sama? Ini aja rambutnya panjang, ini rambutnya apa balain ya Allah. Mata walasat dzakaru kal unsa macam apa laksana lid dzakari mislu hadil untayain. Jadi lamunnya kita ini sudah kehabisan nang tua-tuanya ini habisan sudah datang nang bid'ah ini. Lalu anak buah kita sekolah di sekolah bid'ah lalu 4 bid'ah juga. Nang kita khawatirkan anak cucu kita ini cagarnya sekolah di mana? Jadi ahli bid'ah kan apa? Ahli sunnah juga yang akan datangnya nih. Maka sifat 20 fikih, tasawuf, wiridan samunya andang angkat itu tabagi 73. 72 bakal masuk neraka, satu aja nang masuk surga, yaitu nang disebut ahli sunnah wal jamaah. Nang 72 dia ngaku udah ahli sunnah juga, apa-apa. Mun kada tahu di cirinya, lalu Tuhan itu tetap saja sayang dan umat Rasulullah. Walau mati gurunya, tapi karangannya ada. Nah, jadi kita bacalah kitab Sidin sebagai ganti Sidin. Oleh sebab itu, ahli sunnah jamaah ini samunjaan mudawwan, artinya ada di kitabnya. Mati Abu Hasan Asy'ari ada kitabnya. Mati Abu Mansur Maturidi ada kitabnya. Mati Junaid bin Baghdadi ada kitabnya. Mati Imam Syafi'i ada kitabnya. Jadi mudawwan. Ada pun kitab nang bid'ah itu kada mudawwan pada susun kada. Nah, ya kebahasan cerita nukil ujar arwahullah wajannya tukil. Ada kitab-kitabnya, iya disebut kitab kuning. Nah, lalu kita ini pulang mengaji kitab kuning, kada tapi mau pulang. Nah, apa akibatnya jadinya karena walhasil biar umurnya anum tapi sampat dapat mahabbatullah, untung matinya. Biar Tuhan lamun lepas mahabbatullah, oh gitu. Karena melihat Tuhan di sana dalam ini sama-sama dalam surga, sama-sama, tapi nyaman melihat Tuhan, kurang nyamannya. Sebab ma'rifatnya di dunia ini kurang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin kita. Dengan dua jalan. Pertama, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan tauhid, yaitu mengetahui dan meyakinkan serta mengamalkan atau merasakan makna daripada asyhadu alla ilaha illallah. Jalan makrifat yang kedua yaitu
memisrakan Nur Muhammad SAW di roh kita dan di jasad kita dan di seluruh sesuatu, mengamalkan perkataan kita wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi adapun habaib mulai Rasulullah sampai hari kiamat, keturunannya jalannya itu makrifat kepada Allah, jalan Nur Muhammad, sampai kepada Syekh Saman Al-Madani mengenal Allah Ta'ala dengan jalan makrifat kepada Allah, yaitu jalan memisrakan Nur Muhammad. Maka turunlah kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mewasiatkan kepada seluruh anak cucunya sampai hari kiamat supaya jangan keluar daripada jalan Nur Muhammad ini, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi istilah orang Bali sajupung. Nah, apabila orang mahir benar masalah ilmu ma'rifat ini, baik ma'rifat di jalan tauhid, baik ma'rifat di jalan Nur Muhammad, maka inya enak di akhirat memandang Allah Ta'ala saling ledatan, paling meledat, karena letaknya keledatan di sana adalah di ma'rifat nang waktu di sini. Jadi lamun kita di sini mulai balik menuntut ilmu ma'rifat lalu diamalkan, umur kita 100 tahun pulang, bukan jadi benar tah, jadi benar menuntut lawan mengamalkan itu kan jadi benar sudah, artinya misra benar, mbahnya mati, napa pada nyaman benar. Lamun mengaji makrifat pada sampah di dunia sini, mati lagi anum pulang, walau sugih dan jadi raja, kasihan. Masuk surga juga kena melihat Tuhan itu kada tapi nyaman. Nah kemudian cinta kepada Allah nang letaknya di dalam pengenalan ma'rifat tadi itu dapat diperkuat selama di dunia sini. Ya kaumpama listrik itu voltasinya dari sekian kilometer naik. Jadi memperkuat akan apa? Akan cinta itu ada juga pulang usaha ikhtiarnya. Pahamlah? Artinya cinta lawan Tuhan itu sudah ada. Supaya cintanya ini bertambah kuat, bertambah kuat, ada jalannya. Tumma bayana al-asbabil muqawwiyati lihubbillahi ta'ala. Kena aku menyatakan khusus cara-cara memperkuat cinta kepada Allah. Tapi kena pembicaraannya ini. Tumma bayana sababi fi tafawutin nas bil hubbi. Kemudian kena kami menyatakan kenapa manusia itu cinta lawan Allah kada sama cintanya, belain-lain. Summa bayana sabab ikusuril afham an ma'rifatillahi ta'ala. Kemudian menyatakan kenapa jadi manusia ini sebahagian banyak yaitu kada tapi mengerti masalah ilmu ma'rifat ini. Pahamlah? Artinya seluruh dunia nang ma'rifat kepada Allah itu sedikit saja. Kenapa jadi sedikit saja? Padahal sudah mendengar aja bahwasanya
kelezatan di akhirat itu terletak di ilmu ma'rifat. Kenapa inya kada mengaji ilmu ma'rifat? Lalu inya kada mengerti. Ada kena sabab-sababnya itu dipadahakan sidin kena. Summa bayana makna syauqi. Kemudian aku sambung dengan menyatakan apa arti rindu hati kepada Allah. Bukan rindu ini hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada ma'rifat. Ma'rifat itu hasil daripada menuntut, belajar. Summa bayana mahabbatillahi ta'ala al-abdi. Kemudian kami sambung pula menyatakan Allah nang cinta lawan hamba. Pahamkah? Ini berbalikannya. Kalau nang dahulu tadi menyatakan hamba cinta kepada Allah. Ada nang ini Allah cinta kepada hamba. Apa artinya? Tentu berlainan tak. Kalau hamba cinta lawan Allah, ini. Kalau Allah cinta lawan hamba, maknanya maka ini berlain tak. Kena pembicaraan itu. Kemudian kalau Allah cinta lawan hamba, likulli syai'in lahu ayatun. Tiap-tiap sesuatu ada cirinya. Ada cirinya. Lalu summal qaula fi alamati mahabbatil abdi lillahi ta'ala. Kemudian aku membicarakan cintanya si hamba kepada Allah. Ada ciri-cirinya. Kada kawa diakui di dakwa-dakwa. Ya, artinya lamun orang temaku unda cinta lawan Tuhan, kada kawa dipercaya. Kecuali ada alamatnya cinta ada. Kemudian summa bayana makna al-unsi billahi ta'ala. Kemudian disambung dengan arti hati itu jinak dengan Allah. Nang kaya mapa nang ngaran jinak lawan Tuhan kalah. Ini semuanya adalah hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada ilmu ma'rifat. Ma'rifat itu hasil daripada belajar. Summal qaula bi makna ridha. Kemudian sesudah itu kami sambung dengan apa arti ridha hati kepada Allah. Wa bayana fadilatihi, dan menyatakan keunggulannya, keistimewaannya itu ridha tadi. Summa bayana haqiqatihi. Sedikit kita menyambung masalah ridha ini walaupun belum dibicarakan. Bahwasanya sesudah orang surga masuk surga berataan dan orang neraka masuk neraka berataan. Lalu Allah Ta'ala mengkhitab kepada orang ahli surga, adakah lagi permintaanmu kepada aku? Jawabnya ahli surga, kada ada lagi pun yang dipinta, komplit benar sudah. Lalu ujar Tuhan, ada ketinggal sebuting lagi, ridhai ankum ya awliyai. Ridho aku kepada ikam ini, hai wali-waliku. Padahal sudah dalam surga dan tak ada keluar lagi, dan samunyaannya komplit. Nang paling pahabisan dibariakan Tuhan dalam orang surga, yaitu kata-kata ridhoi ankum ya awliyai. Hai seluruh wali-waliku, berataan sekali.
nabi-nabi kah, rasul kah, malaikat kah, anu wali kah, orang beriman nang awam kah, pokoknya semuanya nang dalam surga berkata, aku ridho kepada kamu. Ini penghabisan pemberian Allah kepada hambanya yang sudah masuk surga. Dalam surga itu daun ayunya tah basampuh lawan daun nang sebutingnya karena ditiup angin. Anginnya itu adalah wangi-wangian. Anginnya tuh wangi-wangian, meniup ke daun ini ditiupnya mantap ke daun nang sebutingnya jadi orkes. Jadi bunyi-bunyian yang lebih ledat daripada bunyi-bunyian yang di sini. Ya kadang di sini paling nyaman misalnya ngangkat 7 piol, ngangkat 7 sarunai, jadinya nang nyaman lontinya. Pokoknya paling nyaman didengar oleh telinga. Bunyi sampukan antara daun ke daun yang ada di surga itu ditiup oleh angin, anginnya wangi-wangian. Garing kadada lagi dalam surga, tuha kadada lagi, matinya apabila orang tuha kadada masuk surga. Bisa. Dan orang balu kadada masuk surga. Kalau masuk surga juga. Sebab apabila masuk surga dianu makan berataan dan dibujangakan berataan. Nah itu kan jadi jangan sakit hati lah. Kalau ada nang tuha nang balok naluput sama kejadian. Artinya munnya masuk surga itu kada balu lagi dan kada tuha lagi. Sekitar 25-30an itu aja. Sama laki-laki bini-bininya nang lahatan nelangsangannya tak. Dan kada ada lagi nang sakit gigi, kada ada lagi sakit mata, kada lagi batukan, salismahan, peluk, meriap dingin, sakit pinggang, sakit kepala, kada ada lagi. Kada ada lagi, kada ada. Dan mata kada batahian lagi, telinga kada batahian, gigi kada batahi, katiak kada nang bau masam lagi. Ujar Allah Husin kaderita katiak bau dadak barandam di situ. Karena ada lagi harum berataan dan bahera ada dalam surga. Makan aja ada mau bahera, minum aja ada mau kami. Sebab kami lawan tahi itu kotor di surga kada ada kotoran berada. Jadi kada ada jamban di sana. Nah, apa namanya dibeherakan? Mah macam apa makanan minuman tadi jadi paluh. Paluhnya namanya kayak apa? Jadi minyak harum. Ya Allah. Seikung laki-laki apabila masuk surga diberi bini sebanyak 12.100 ikung. Sanggupkah bibit? Tahan juga ke pinggang bibit. 12.100. Lamun masuk surga, lamunnya kada masuk surga, kada ada kisah lagi. Kada ada kisah lagi. Iya, lalu kita minta as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar, atawa inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Artinya ya Allah, kami minta lawan engkau ridho engkau dan surga engkau, dan berlindung dengan engkau daripada murka dan neraka engkau. Itu biasa habis kita membaca ratib haddad doanya itu kalau gampang itu. Mudah-mudahan
Allah Ta'ala memberi rahmatnya dalam kita, dan nabi-nabi, rasul-rasul, dan orang wali-wali memberi syafaat kepada kita, sehingga kita husnul khatimah indal maut fi khairin wa lutfin wa afitin wa salamat. Mudah-mudahan kalunya masuk neraka kan ada kisah lagi, rugi banget. Walau jadi raja sugih kalau singgaringan, rupa bagus, turunan bagus, ya kah, duit banyak ulang, tapi masuk neraka matinya kada beriman, kada ada gunanya ya kita. Apalagi raja kada, sugih kada, baik rupa kada, turunan yang soleh kada juga, hanya masuk neraka pulang. Sakit pada kayak. Jadi mudah-mudahannya kita artinya pikiran kita ini, nah jangan memikirkan duit aja, memikirkan ini, nah mudah-mudahan lepas neraka, nah itu nah pulang pikiran, nah mudah-mudahan ada terbuka nah, supaya lepas neraka, nah. Summa bayan al-imbisat fil unsi, kemudian kami teruskan menyatakan al-imbisat. Imbisat itu adalah gembira hati di dalam kejinak-jinakan tadi. Tiap-tiap orang jinak mesti gembira hatinya. Summal qawla bi makna ridha wa bayana qadilatin bayna haqiqatahu, summa bayana anna du'a wa karahatul ma'asi la tunaqiduhu. Nah kemudian kami sambung bahwasanya walaupun ridha tadi kewajiban hati kita bagi orang yang beriman, setiap orang yang beriman wajib ridha. Bahkan rukun iman adalah ridha. Rukun iman ridha, yaitu rukun iman yang ke-6, wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Aku ridha dengan qada dan qadar Allah Ta'ala. Itu rukunnya, ya anu tihangnya tihangnya. Nah kalau sudah kita ridho, lalu misalnya kita garing ridho kada, lalu apakah kita berdoa minta baik itu merusak akan ridho tadi? Bukan kisahnya itu kalau lamun dipaham-paham tah, apabila takdir Tuhan datang kita ridho rasa akan aja jangan kalau. Jangan berdoa-doa minta Allah. Nah lalu sudah menyatakan bahwa berdoa itu adalah kada merusak akan keridhaan tadi. Kada merusak ridha. Wa kadzal firar minal ma'asi, demikian juga kita berpindah daripada kampung nang berisi maksiat. Ada kampung isinya maksiat, lalu kita berumah tangga di situ sudah beranak bercucu, tapi di situ maksiat isinya. Ridho lawan Tuhan wajib kada. Mbah rasakan era di situ. Itu ke anti ridho kada. Nah disuruh hijrah kita. Disuruh kita hijrah. Nah hijrah ini apakah merusak lawan ridho tadi? Kada juga. Summa bayana hikayatin, kemudian kami menyatakan kisah ulang. Nah itu. Wa kalimatin lil muhibbin, kemudian kami sambung dengan kata-kata mutiara nang keluar daripada orang-orang nang cinta dan dicintai Allah. Mutafarriqatan itu kena kada nang spasial kada, ya kan? Artinya berpisah.
Fahadhihi jami'u bayanati hadzal kitab. Maka inilah kenyataan daripada kitab yang kita bicarakan ini, yaitu masalah mahabbah dan kawan-kawannya tadi. Bayan musawhid syar'i fi hubbil 'abdi lillahi ta'ala. Nah, ini menyatakan dalil-dalil daripada syariat pada adanya cinta si hamba kepada Allah Ta'ala. Kan ada kalau sebagian ulama yang mengingkarakan cinta, padahal itu salah. I'lam annal ummah mujmi'atun ala annal hubba lillahi ta'ala wa rasulillah sallallahu fardun. Ketahui olehmu bahwasanya umat Islam ijma' sepakat, ujar orang wahinita kenapa memutuskan bahwasanya cinta kepada Allah dan Rasulnya hukumnya fardu ain. Fardu ain. Wa kaifa yuqradu ma la wujuda lahu. Bagaimana diperduakan lamun bandanya itu kada maujud. Ini akal yang main. Tiap-tiap diwajibkan mesti barangnya apa? Ada. Nah ini sidin berdahulu menghantam lawan kaul nang memadahkan tidak ada masalah cinta. Wa kaifa yufassalul hubbu bit-ta'awun. Bagaimana bisa diartikan cinta itu dengan taat? Wa ta'atu tatabahul hubbi. Bagaimana cinta itu diartikan dengan taat sebagaimana pendapat ulama yang menafikan cinta tadi? Sedangkan taat itu cuma ciri-cirinya aja bagi ulama cinta. Wa thamaratuhu dan hasilnya. Jadi pala buddha wa an yutaqaddamal hubbu, maka ada boleh tidak mesti cinta itu nang pertama kali. Summa ba'da dzalika yuti'u man ahab, sesudah ada cinta baru timbul menurut ma'asi atau taat. Ujurlah biasa manusia itu ya lamunnya cinta lawan nininya setengah mati, umanya memadahinya kada mau, abahnya memadahi kada mau juga, kakawalannya bang memadahi kada mau juga, inya kada cinta. Lawan nininya inya cinta, lalu nininya nang memadahi, lalu maasiainya. Lalu apa? Maasi. Jadi maasi itu karena cinta. Jadi maasi itu tetap maasi, cinta itu tetap cinta. Jangan diartikan arti cinta yaitu maasi, jangan. Karena maasi itu hasil benar aja daripada cinta, bukan cintanya mas sekali, bukan ainnya cinta itu bukan. Wa yadullu ala isbatil hubbi lillahi ta'ala qauluhu azza wa jalla. Adapun dalilnya Allah cinta kepada hamba, ya kan? Ini ada juga yang mengatakan mustahil. Kalau diterima akal artinya Tuhan itu cinta dengan hambanya. Nah dalilnya bahwasanya Allah itu cinta lawan hamba Al-Quran. Qauluhu azza wa jalla yuhibbuhum, mencintai ia siapa? Ia siapa? Ia Allah. Yuhibbu ada pada huwa, kemana kembalinya? Kepada Allah. Ini Quran ini. Jadi berarti Allah cinta lawan hambanya itu memang
benar. Pahamkah? Malahan kita kembali kepada beberapa lawas kita bicarakan bahwasanya kita ini manusia, terbitnya kita ini, adanya kita ini daripada hadrat cintanya Allah. Paham lagi? Hadrat itu nang kaya istana. Jadi lahirnya kita ini, wujudnya kita ini lahir di istana cinta saja. Ini supaya ilmu ini kita pikirkan ini. Ketengah malam kita pikirkan. Insya Allah ikam ada yang dapat yang luar biasa. Hadrat itu seperti istana. Nah, di istana situlah lahirnya wujud kita. Ya umpama kita itu diranakakan, di situ tempat lahirnya. Dalilnya kuntukan zan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bin ni'am liya'rifuni. Nah itu dalilnya. Dalilnya hadis qudsi. Aku sendirian, tidak ada yang mengenal aku kecuali aku juga. Ya sendirian aja. Lalu aku mahabbah, aku cinta supaya ada orang lain mengenal aku. Lalu aku kirimi segala yang nyaman-nyaman. Dengan jalan yang nyaman-nyaman tadi, mereka itu mencari siapa yang mengirim nyaman ini. Lalu mereka itu dengan kendaraan tapakur nyaman, jaluk menuju kepada aku. Nah, pahamkah? Pahamkah? Jadi kalau ada pertanyaan soal di manakah lahirnya kita, jawabannya secara ilmu batin adalah di hadrat mahabbah Allah. Apakah dalil dan nasnya? Dalilnya qauluhu ta'ala fil hadisil qudsi kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bini'am lalu fa khalaqtul khalqa. Ya kan? Fa khalaqtul khalqa. Jadi fa khalaqtu atop kepada ahbabtu. Jadi daripada ahbab timbul khalqu. Bukan jadi. Ini kalau dipikirkan ini. Nah, tapi kita sudah tahu dan sudah rancak aja mendengar bahwa pikiran yang jernih itu timbul daripada makanan minuman yang halal. Nah ini yang amat sekali modalnya sekali dalam makanan ikan rajin seruan kemari bawangnya kada apa, nasinya kada apa, iwaknya kada apa, apa namanya itu lomboknya kada apa, dagangnya kada apa, ikan makan itu ya nang pampan utak kada kawa nak batapakur nikmat kada kawa pampan. Jangankan nang haram subhat itu, nang halal aja ikan makan sampai beriga, sampai panjang, ya tak ada mau kebuka, tapakur hati ikan ketutup. Nang halal sudah, apalagi nang subhat, apalagi nang haram. Nang haram tuh nyata aja sudah hasil daripada sogokan, tapalan. Berurusan apa aja, hendak jadi guru, tapal dulu. Hendak jadi dokter, tapal dulu. Hendak mengambil ijazah, tapal dulu. Tapal terus bilang tapal benar. Duit tapalan itu la'anallahu rasi wal murtasi.
nang menapal lawan nang menerima tapalan dua-duanya kada masuk surga. Karena arti laknat itu jauh dari rahmat. Surga itu ialah rahmat Tuhan. Kasihan sarumahan pada masuk surga gara-gara menerima dan menapal. Sesangkan siapa nang menerima tapal aja nang berdosa, nang menapal berdosa juga. Istilah sekarang tembak, banyak ditembak ya lalu. Nah itu hendak pulang belayar hari ini, ya kalau kada kawa, kenapa tiket habis, tembak tahun duit, kawa ulah. Waktu hendak bulik hari ini, kada kawa lagi sudah sasak, kenapa jadi kawa, tembak. Hendak pulang haji, tapal dua, haji apa? Haji tapal. Walhasil kita buka aja sudah habis sudah. Ulil haq walau nafsik, sampaikan yang bujur walau ditembak orang nyawa. Habis sudah. Jadi mana masalah tapal ini sudah, tapal songkoknya jadi mana sudah. Nah itu kakawalnya kapal songgoknya. Nah iya KKN korupsi itu yang umpama ada proyek bangunan jembatan misalnya, ya kah? Nah lalu pengeluarannya nolnya misalnya 9, tambahi sedikit. Nang nol nang sedikit tambahan ini kesan kepontong tak? Kesan kepontong tak? Mbah, siapa yang menerimanya? Bersamaan. Apabila bersamaan itu kemana mengadu kemari. Ini dapat juga. Jadi terdekat tempat pengaduan lagi. Ya najar pergi ke kelampaian aku mereka rasukan malam itu mereka rasukan di hadapan tadinya yakanya bahaka ada yakanya rahatan sadar bujur pada itu di hadapan guru aja kita kada boleh mungkin bersuara macam-macam apalagi di hadapan wali wali besar. Yang penting itu kalau ilmu dituntut ilmu jangan menuntut macam-macam, apalagi juga ya tunda aja sih kalau marah mereka ilmu yang dituntut sebab sepanjang pengalaman unda derajat ulama itu di bawah derajat nabi. Jadi sampai derajat yang lain dari ulama itu samunyaan itu rendah raja kayak tadi bawah apa ulama disuruh pulang, raja kasih apa disuruh taat lawan ulama. Jangan ulama nang taat lawan raja, tabalik ketulahan kawalan marah Tuhan, timbul krisis, timbul perselisihan paham, timbul perang. Ini mulai perang sudah, mulai bertembak, mulai memakai senjata sudah, mulai memakai senjata sudah, mulai perang sudah. Kalau dulu perang utak dan raja, sebelum perang utak, perang muntung dulu, muntung aja bahan taman waktu kampanye, muntung bahan taman. Mbak itu mbak sama-sama duduk, utak pulang bahan sama utak. Limbah itu main pistol pulang. Nah, apa sebabnya? Napa namun pada menuntut ilmu agama terutama ma'rifat, yakanya merataan menuntut ma'rifat. Kadang-kadang disuruh bakal lahir di sini, nang disuruh di sini iba
beribadah. Apabila orang kan menuntut ilmu beribadah, kadada nang bakalahian tuh kadada aman banar. Lihat aja orang yang mengaji nih, orang yang beribadah ada aja bakalahian. Kadada tak aja insyaallah tak. Apabila dia sudah kena diperiksa orang ada terlibat. Karena orangnya mengaji lawan beribadah, ada terlibat masalah yang kejahatan itu ada terlibat. Yang terlibat ibadah kalau mengaji ma'rifat juga atau gawiannya kalau beribadah. Apalagi mengaji khusus ilmu nang cagar memecah belah. Nih tuh nang dikaji keluar negeri mengaji bah boleh ke kampung nang memecah belah. Keluar negeri menuntut ilmu banyak murid mengadakan abah sirik, kai sirik, batu pelampaian sirik, jarah sirik, baca burdah sirik, mulut sirik, asrakal sirik. Macam apa itu? Ajaib dan ganjil. Jika Anda menyukai Mistikus Channel silahkan like, komen, share, subscribe, dan nyalakan tanda lonceng untuk mengikuti update terbaru. Terima kasih.